2019 লোকসভা চংমারি পাইমানি yagulo haste hapang BJP সরকার কিফিলেই ফাইয়ে Tiprasa Dophani CPIM Congress IPFP khai tongnai joto lokosongno satok pitok khaimani nukjagui tongkha tabukno tei obo haikeno tini hor thangnai horni 9:40 tamphuru Khowai Rajnagar amchaini Brindabangath gamio thangai chini Tiprasa Dophani nok nukhungno subai sukrubui kabui phaibaika Wanjwi Bosongrok Guru